Le Sherbrookeois Samuel Wong a été le premier Estrien à remporter une médaille en solo aux Jeux du Canada hier soir. Au 50 mètres papillon, sa spécialité, il a enregistré un temps de 25 secondes et 24 centièmes, un nouveau record personnel. Une performance qui lui a mérité la médaille de bronze. Tout un accomplissement pour ce jeune de 17 ans. Je compétitionnais contre des 19 ans et des 18 ans. J'étais un petit peu surclassé, mais j'ai pas laissé les autres m'intimider. Vraiment, je suis resté dans ma course, j'ai fait les détails. J'ai fait un meilleur temps. Je peux pas demander de plus, c'est vraiment extraordinaire. Je prends ça comme n'importe quelle autre course, j'étais dans ma bulle. Je me sentais puissant, je sentais que je glissais bien dans l'eau. Et puis ça, c'est tout le temps un bon signe. Quand c'est facile dans l'eau, tu sais que ça va bien, puis tu essaies de continuer là-dessus. J'arrivais à cette compétition au 7e, au 50 mètres papillon, et puis je finis 3e. C'est vraiment une belle course, je suis vraiment content. Samuel participait également au 100 mètres relais style libre. Malheureusement, l'équipe québécoise a terminé 4e lors de cette épreuve. J'ai fait une seconde plus vite que mon meilleur temps au 100 mètres libre en relais. Vraiment, c'est extraordinaire pour moi, et puis on était tous un peu conscients que au 4 fois 100 mètres libres, les autres équipes étaient extrêmement puissantes. On n'a pas baissé les bras. Tout le monde a fait leur meilleur et puis on est vraiment satisfaits. Pour moi, sérieux, juste le fait d'être ici, c'est déjà mon rêve accompli. Et puis maintenant que je suis sur le podium, c'est juste du glaçage sur le gâteau, vraiment. Je suis très fière de lui parce qu'il a réalisé son rêve et il a amélioré son temps. Ben, je crois qu'il a tout donné, puis voilà le bon résultat. Okay? Donc, je suis très, très fière de lui. Samuel a peu de temps pour récupérer puisqu'il participera encore à des épreuves de nage mercredi et jeudi, notamment au 100 mètres papillon, au 50 mètres d'eau et au 50 mètres style libre. William Levasseur pour Estrie Plus à Sherbrooke.